Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, tor abdhina ana'zimi, akhussu bidzikri wa ta'zim, Kiai Haji Marham Syuja'i, wa man ma'ahu minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat tuan rumah Bapak Muhammad Zaki sekeluarga, yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, yang terhormat segenap anggota Majelis Sholawat Al-Banjari Al-Baijuri, sadhâjâ para rabu hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah, sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ, otamana arè samangkèn, Yaumal Jumu'atil Mubarakah, kaulâ ajunan arè samangkèn èpakompol è dâlem sèttong kagiatan bhâghus. Èngghi ka'dinto idkhalus surur ala qalbil mu'min, mamaso' kabhungaan attas atèna tarètan padâ saiman, tarètan Muhammad Zaki sakeluarga. Sè ka'dimma beliau arè samangkèn mabâdâ salameddhân attas ampon lahèra Nanda Izza Latifah Afkarina Zaki. Sè ka'dimma kaulâ ajunan ampon ngaghâli kagiatan arè mangkèn ka'dinto aropa'aghi sèttong tradisi turun-temurun sè bernilai ibadah. Karena ka'dinto para rabu nilainya adalah bernilai sunnah dalam agama kaulâ ajunan. Bânnè namong aqiqana sè sunnah, tapè jhughân walimatul aqiqana jhughân sunnah. Inda Syafi'iyah, menurut penganut paham Imam Syafi'i. Karena jâèpon penganut paham Imam Syafi'i, madhab Syafi'i, yusannu sun'ut ta'am wad da'watu ilaihi inda kulli hadisi surur. Hokomma èsunnahaghi aghâbây dhâ'ârân bân ngonjhâng orèng kaangghuy adhâ'âr dhâ'ârân ka'dinto è bân-sabbhân bâdâ kabhungaan sè dhâddhi. Sawa'un kana lil ursi, bhâghus kèng karna bâdâ parkabinan. Au lil khitani, otabâ kèng karna nyonna. Au lil qudumi minas safari, otabâ kèng karna dâteng jhâlânan. Polana salamet, otabâ kèng karna kaollèyan, mabâdâ salamet. Au ila ghairi dzalik mimma dzukir, otabâ dan lain sebagainya. Dan lain sebagainya ka'dinto maso' jhughân kabhungaan sè luar biasa, èngghi ka'dinto aghâdhuwân pottra. Kaulâ ajunan dalam tradisi ini turun-temurun sampè' samangkèn. Bâdâ sè anyama walimatul aqiqah, bâdâ sè anyamaè tradisi panèka molang arè. Mènabi è compo', è Blumbungan, è daerah Palakpak, ka'dinto ènyamaè acara tèmangan. Polana bhâji' ka'dinto èpakalowar pas ditimang-timang, sèngghâ ènyamaè tèmangan. Bâdâ neng daerah Jhâbâ èkoca' salapan karna ampon 40 arè. Èstona dalam agama kita, aqiqah ka'dinto embi'na èsambelli inda sabi'i wiladatihi, è bâktona pèttong arè kalahèran. Pas èparèngè nyama, pas ènyambelliyaghi aqiqah. Coma mon è Madhurâ bâdâ kalonggaran. Èdhântè'aghi sampè' 40 arè. Anapa ma' èdhântè'aghi sampè' 40 arè? Karna sè èsalameddhi bânnè namong bhâji'na, tapè ummina jhughân èsalameddhi. Berarti ampon bâdâ kasempatan kaangghuy aghâbây alè'na Izar. Kaulâ bân ajunan selaku ommattèpon Nabi Muhammad, ka'dinto patot asokkor mènabi bâdâ bhâji' lahèr. Anapa ma' patot asokkor? Karna bhâji' lahèr ka'dinto sèttong nambâi ommat Nabi Muhammad, duwâ' terlahir dâri cara sè halal. Bân ka'dinto bhâkal ngosèr panyakèt sè bâdâ. Karna dâtengnga panyakèt sè bâdâ panèka sè samangkèn sampè' ta' lem marè. Nèka la dâteng terros kambu'na. Nèka kaulâ bân ajunan ampon ngaghâli dâtengnga panyakèt ka'dinto sabâb tampaknya perbuatan fahisyah di tengah-tengah masyarakat. Tampaknya perbuatan zina di tengah-tengah masyarakat. "Ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul maut." Ta' tampak kalakowan zina di tengah-tengah masyarakat, kecuali bhâkal tampak penyakit yang akan menyebabkan banyak kematian. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, ngèrèng kaulâ ajunan selaku ommat sè odi' è taon 2022. Bâdâ tello' mungkin sè parlo kaulâ ajunan ka'dinto pahami. Bân insyaallah bhâdhi padâpa' marèna tello'. Tètènè tello'. Sè ngajhâk mènta tamba polè. Tello'. Mon mènta tamba polè, imtihan nyamana. Èngghi, nèka bânnè imtihan. Kèng ghun kalerressan, bâdâ nèng seddhi Nurul Jadid. Èngghi, biyasana kaulâ mon ka kanto, ngèssè imtihan. Bilâ nèng Nurul Jadid, imtihan. Samangkèn, ghuruna alhamdulillah, bânnè imtihan. Calon imtihan. Kenapa ma' mator calon imtihan? Karena mènabi Zarina ka'dinto ghu'-lagghu' bilâ la rajâ asakola nèng Nurul Jadid, pagghun bhâkal bâdâ'â noro' imtihan. Ghulâ mon ghi' odi' bisa hadir, yâ, la tao ghu'-lagghu' mon la matè. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pertama, dhân ghulâ sè parlo padâpa' arè samangkèn. Ampon, Bu. Tenang, tenang, tenang. Sekejap. Nisro. Pertama, napa kèng mènta pakabâbâ'ân nèka? Ngghi. Oh, mènta kabâbâ'ân, mulai ta' remmè, pakabâbâ'ân, pakabâbâ'ân. Nisro, wah, pakabâbâ'ân, pakabâbâ'ân, pakabâbâ'ân. Kama pelayan, pelayan, pelayan. Oh, oh, oh. Jhâr ghi' rammè wae. Nah, nah, nah. Sobung, sobung request polè, sobung. Sobung permintaan polè. Ya, nah, lah, nah, bos. Oh, anu ini ya. Oh, lalu pegghâ' lah. Ta' tao sè bâdâ apa polè. Para rabu, taon 2022 sampè' ka bingkèng ka'dinto, sè jelas kaulâ meyakini sadhâjâna ka'dinto mengalami kemajuan di sana sini. Pembangunan maju, teknologi maju, ilmu pengetahuan maju, kèng ghellâ' non maksiat maju. Kaulâ ghi' èngot dhimèn. Nalèkana almarhum B.J. Habibie ghi' ta' dhâddhi presiden di masa kepemimpinan Soeharto, Orde Baru. Kita kemarin. Yang dulu kemarin, dulu kemarin. Oh, iya, letak yang. Lebat, lebat. Pon. B.J. Habibie dhimèn. Kira-kira kong meja dah. Ya, dulu. Kemarin dulu. Oh, yeret. Ini yang dekat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Rabbi. Dâ' bingkèng ka'dinto para rabu sè jelas mengalami banyak kemajuan. Kaulâ ghi' èmot dhimèn B.J. Habibie ka'dinto pernah merayu pondok-pondok pesantren untuk segera diwujudkan pembangunan jembatan yang menghubungkan Surabaya dan Madura, ghi' lambâ' tadâ' Suramadu. Maka kemudian para kiai dulu saya ingat, dhimèn ka'dinto beliau-beliau adhâbu, "Tunggu dulu, kami tidak langsung merestui." Karena semakin dihubungkan antara Madura dan Surabaya, kami khawatir Madura itu akan menjadi Batam kedua. Kaulâ ghi' enga' bhâi, Batam kedua. Batam itu wilayahnya adalah Batam, tapi pemainnya adalah orang di luar Batam. Termasuk adalah orèng-orèng sè dari luar negeri menjadi pemain-pemain di pabrik-pabrik. Orèng Batam dhibi' tersingkir. Sama seperti dulu kaulâ ghi' bhuru mondhuk bâdâ Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo ketika mau dibangun PLTU, pembangkit listrik tenaga uap di Paiton. Ka'dinto mengalami banyak keresahan. Karena yang datang ternyata para orèng Jepang, orèng India. Kaulâ ghi' enga' napa PT-PT nyaman bâdâ Toyo Engineering, bâdâ lain. Ka'dinto para rabu. Kenapa resah? Karena pemukiman-pemukiman ka'dinto ampon bânnya' orèng luar sè entar. Sè jelas, mènabi ampon orèng luar maso', maka maksiat dari luar maso'. Kan begitu, kan? Akhirnya terjadilah suatu kesepakatan, kalau memang dipaksakan Madura akan dibangun jembatan, tolong banyak dibuka sekolah-sekolah yang bernuansa kejuruan, mangkèn jhâ' sakèng mangkèn SMK. Kenapa? Karena khawatir orèng Madhurâ ka'dinto akan menjadi penonton, bukan menjadi pemain. Alhamdulillah, mangkèn ampon èbângon. Tapè kaulâ bân panjhennengngan pon ngaghâli, ghâlânon. Banyak di kabar-kabar media massa. Kadhi ponapa narkoba 2,5 kilo, 4 kilo, 7 kilo. Ètangkep bâdâ è Madhurâ, betul? Banyak mangkèn. Nèka semakin arus ka'dinto para rabu semakin lancar, makin maksiat semakin lancar. Nah, ka'dinto ca'èpon dhân kaulâ, orèng ka'dinto para rabu dâ' laèn. Selain tauhid bân laèn-laènna, torè labet seppo panèka sè ngajhâk wâng-buwâng. Tegghu'in bâcè' sekkenna, ma'lè ta' kebablasan. Tong conto, bârbâ nga' mangkèn panèka. Molang arè sènga' jhâ' bâ-ombâ. Pakè kan kelompok sebelah dâ' dalilla. Kan kelompok sebelah nèka la bâdâ'â bhâi. Èngghi, nèka haram, nèka haram, nèka haram, pokokna haram kabbhi. Pokokna dâ' sè halal sakalè katon. Haram, haram, haram. Èngghi. Indonesia nèka molaè onèng sampèyan Wahabian bân Wahabi. Loh, maksud nèka ghi, Mus? Nèka arè Mekah. Nèka, èngghi. Nèka ghi buru nihai nèka. Nèka ta' nihai nèka ongghu nèka. Nèka ghi buru preman nèka. Dâ' remma è Mekah bân Madinah. È Mekah bân Madinah ka'dinto mon urusan cingkrang, la terus. Kadhi ponapa dhimèn bâdâ Raja Arab Saudi entar ka ka'dinto, Raja Salman, bhunten nè jubâna di bawah mata kaki, bhunten ta' lu-ghâllu. Panèka ènto' para kafir. Entar Wahabian bân pusat. Èngghi kan? Èngghi. Wahabian bân pusat. È pusat nèka dâ' ta' kenapa. Conto, torè, bi' kaulâ sampèyan nè. Syekh Abdurrahman As-Sudais. Jhâ' sakèng ka'dinto ketua takmir masjid. Jhâ' sakèng ka'dinto ketua takmir Masjidil Haram bân Masjid Nabawi. Apa jhâ' Abdurrahman As-Sudais, ghuru? Tapè ternyata nalèkana dâpa' ka Jakarta, ghulâ ghi' cè' engan. Maca kono. Ghulâ ghi' cè' engan Abdurrahman As-Sudais, maca bismillah. Bismillahirrahman. Bâk ranyèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mon ka'dinto. Adhu ampon, sapa? Oh, Wahabian bân Wahabi. Wahabi bân Wahabi. Pokok mon Indonesia, mon la kadhung anu, cek, oh, Wahabian bân Wahabi. Dhâddhi, kaulâ minta tolong, lebet-lebet seppo nganèka, la toro', makè lè koca'na bârâmma, terrossaghi. Buktèna kaulâ ghi' buru ngocol dalil. È ka'emma sampèyan buru mangghi Kè Musleh neng Al-Fiqhu 'alal Madzahibil Arba'ah. Congo' dhibi' mon tao maca. Mon ta' tao, la èdingngaghi. Pokokna hokomma sunnah. Jadi kemarin kita berdua. Iki selama, nah, pada selama ya. Selama memang betul-betul tidak bertentangan dengan syariat. Mon pas enga' kejadian di bâri' è Jember ghâruwa. Pas bâdâ sasajân dâlem arè paraban, ro. Kan bâdâ sè matè bârâmpa bellas, 11 orèng. Lha, ro, ta' ollè, nè. Dinah ngala' sasajân tellor bâi bâghi ka orèng, oh, nyaman. Apa polè pas bâghi bâri'. Kan jhât persiapan malam Jumat, ya kan? Pas dhuli salamet itu boleh, mungkin. Oh, nah, kan sini, ya, bener, gitu. Pagi buru nèka maosaghi marhaban. Alhamdulillah. Ini kan maosaghi marhaban. Niatnya niat molodhân. Oh, rajâ barokah, apa nèka ka bhâji? Makè sè aghâbây bhâji. Termasuk eppa'an-eppa'an, mantan eppa'an bhâji, karena ana'na la jâ-rajâ, kan. Kan makè ghulâ kan mantan eppa'an bhâji, ana' ghulâ la jâ-rajâ. Nèka rajâ sara barokana. Anapa para rabu? Ta' gung-tanggung, bhunten. Ghân kennengnga bhâi para rabu mènabi maosaghi maulid, ka'dinto jhâ' èpon èrabuwi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasta'dinu rabbahu li huduri haflati maulidihi. Fabihudurihi hadarat arwahul anbiya wal auliya was shalihin, fabidzalika tanzilur rahmah. Tinggal dosa apa lagi? Ghulâ abit apa lagi? Ampon, ampon, urusan ghulâ nè. Lakona ghulâ pon. Botai, wah, konjangan ta' apa, bro. Mon yang tinggal ngaji wae, pon. Bagi ke sing ngurus wae, kan. Èngghi, pon, sanèka. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, songghuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasta'dinu rabbahu, ta' bu-ambu mènta idin ka Pangèran. Li huduri haflati maulidihi, untuk hadir ka peringatan Maulid Nabi. Nèka, ghi' bhuri maosaghi sholawat. Molodhân rowa, makè ta' èberri' judul. Sing judul bâdâ, rowa. Kita, wah, itu, wah, wah, wah. Rowa, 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 rowa. Bâdâ ghi, Abdullah Maulidi, rowa. Bâdâ ghi. Sampèyan pas maca, hadis napa ghânèka, Muslim? Nèka bacaan hadis tidak bisa dipertanggungjawabkan, kèng jhâ' la sala'aghi. Polana Imam Nawawi bhunten pernah maca nèka. Imam Nawawi nèka alim orèng. Ghuruna Syekhona Kholil Bhângkalan, sè wot-wot maghâbât. Sè wot maghâbât, ya. Nèka ghuruna Syekhona Kholil pernah maca nèka neng dâlem sèttong kitab, kitab Imam Nawawi bhunten. Dhâddhi makè nèka tidak berdasar, jhâ' lang-jhângkolang. Bagaimana Imam Nawawi? Neng, neng, neng. Karang Imam Nawawi ghi' bânnya'an, sampèyan ta' ngarang sakalè. Maca bhâi ta' tao. Nashaihul Ibad, Imam Nawawi. Nihayatuz Zain, Imam Nawawi. Imam Nawawi bhunten ghuruna nèka. Ghuruna Syekhona Kholil jhâ' la pola. Termasuk ghuruna Imam Syekhona Kholil, pasèra? As-Sayyid Ahmad Dahlan, ulama besar Ahlus Sunnah wal Jamaah di tanah Hijaz. Nambah. Nah, itu para rabu. Jadi, ghulâ ta' bângal bhunten, ta' apa, dhu' rumah Imam Nawawi, cuk, rèng ngakli kan. Neng, neng, neng. Tako' padâ bân, siapa? Ya, Syekh Yasin Al-Padangi. Syekh Yasin Al-Padangi ka'dinto al-musnid. Dhâddhi, mon atanya, ka'dinto hadis ka'dinto bâdâ, bâdâ, bâdâ. An, an, sampè' ka dâpa' ka Nabi Muhammad. Bâdâ. Nèka musnid nyamana. Musnid neng Indonesia nèka bâdâ, termasuk Syekh Yasin Al-Padangi, termasuk Al-Habib Abdul Qadir Bil Faqih, muhaddis sè bâdâ neng Tanah Malang. Nè malem Indonesia nèka mara orang ya. Mungkin setia, anu, udah, udah, rumah. Nè malem. Bânnè ghun dhâddhi ulama neng Indonesia, ulama neng bârâ'. Kèng tapè mangkèn kalabân bâdâna ulama-ulama jhughân, termasuk pasèra, Kè Toifur. Kè Toifur ka'dinto bânnè ulama Nusantara, mon can ghulâ, ulama dunia. Anapa ma' adhâbu ulama dunia? Karena karangan kètab berjudul hampir lebih 45 judul berbahasa Arab, dan bahkan bâdâ kètab tafsir ka'dinto dikaji di luar negeri. Hah, bânnè la. Dan itu milik siapa? Sumenep. Sumenep ternyata. Kok takmin? Takmin. Jadi akilla. Si alim gitu, Ibu. Si alim gitu, Ibu. Kèng ghun noro' Bang Karo, wa polana andi' ulama alim, sami sareng Kè Toifur Ali Wafa. Bânnè ghun alim, bânnè allamah ulama dunia. Dunia mon ghulâ yakin ulama dunia. Tapè bâdâ polè jhughân ghi' bhuru wafat. Luar biasa. Pasèra ka'dinto? Èngghi ka'dinto Kiai Haji Asrori Al-Ishaqi Al-Ismani, Al-Usmani. Kedingding. Andi' kètab nyamana kètab tasawuf, Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah. Sorbhâjâ, kedingding. È Sampang bâdâ, pasèra? Kè Barizi. Ka'dinto sakanca'an sareng Kè Toifur. Bânnya' kè karanganna kètab. Luar biasa. Ya, kèng ko' mon ghulâ ghun tao dhâddhi promotor ngene. Ngarang la tao. Iya, bân ta' bisa ngoca'. Sè penting mon ghulâ bâdâ karanganna ulama-ulama Indonesia, terutama ulama-ulama lokal, ngghi, ulama-ulama lokal, ulama-ulama kita. Masya Allah, tabarakallah. Ghulâ cè' sennengnga. Kenapa? Karena ini kebanggaan bagi kita. Kebanggaan bagi kita. Syekh Yasin Al-Padangi nèka mon bâdâ hadis ta' èpangghi, pas nèka. Dântè' ghi lakona, insyaallah. Pas adhâbu lakona. Èngghi ghânèka hadis, ta'. Onèng bâsana ajunan. Nabi malem rabu ka ghulâ. Cè' ahli iyâ. Ah, main lep-nyelep kan. Ulama Indonesia rèya, arèya sè ta' èkandi' Wahabi. Arèya sè ta' èkandi' Wahabi. Mon ghulâ sampèyan andi' ulama kadhâng-kadhâng. Sèra polè, Ki Hasyim Asy'ari Jombang. Mènabi morok kètab Bukhari, Sahih Bukhari. Kan itu, Ki? Mènabi morok kètab Sahih Bukhari. Ki Nawawi, maaf, Ki Hasyim Asy'ari Jombang ka'dinto. Ka'dinto jhâ' pon para rabu. Mènabi bâdâ orèng ta' ngartè. "Tunggu dulu ya, saya masih mau bertanya dulu kepada Imam Bukhari." Ta' kontang. Hah? Pas atanya ka sè ngarang. Bânnè la. Bânnè la. Mon ghulâ sampèyan kan alhamdulillah, top Hafsah. Lah, ini begini katanya, ini begini katanya. Katanya siapa? Kata Imam Al-Bukhari. Oh, nèka ulama-ulama kita para rabu. Bâdâ polè sè ahli silsilah nasabiyah. Orèng nèka mon nyeliti, kèyaè panèka dâri ka'emma, sèra nyamana eppa'na, sèra nyamana embana, sèra nyamana jhujhuna, dâri sambungnga ka Rasulullah. Apa dia pegghâ' tenang? Pegghâ' tenang. Nèka mon teppa' ka ulama-ulama kita, mon èntarè ka kobhurna. Ètapaè, ètanya'aghi. Bâdâ dâri iyâ, dâri. Ya, mon bâ'-abâ'ân, alhamdulillah, termasuk Musleh. Ta' bisa. Ya. Sampèyan rèng padâ ta' bisa, neng-neng. Neng-neng. Mon padâ sè benta-benta nèka, tèghâl. Tèghâl. Apa polè para rabu, bâdâ cè' ulama-ulama pas ghi' adhâbu. Tèghâl ghi' ghulâ ghi' mator ka abah, padahal abah ollè 10 taon, 2 taon. Bâdâ sè nèka. Berarti ta' rèng ghun pindah tempat berarti. Tinggi lagi. Wah, sallu ala Muhammad. Ayo, kita lanjut. Mangkèn panèka para rabu, kaulâ bân ajunan kaghâli bahwa Nabi Muhammad itu ingin hadir ke haflah maulid. Bila hadir haflah maulid, èyadhini bân Allah, hadir tempat ka'dinto, di halaman madrasah ka'dinto. Fabihudurihi, sebab hadir Nabi, hadarat arwahul anbiya, errohna para nabi hadir kabbhi mulai dari Nabi Adam. Wal auliya, errohna para wali hadir kabbhi. Was shalihin, errohna orèng-orèng saleh hadir kabbhi. Fabidzalika tanzilur rahmah, gara-gara ka'dinto toron rahmat Allah. Bâjâ mèlo rahmat, sè hadir mèlo rahmat, tempat mèlo rahmat. Amin, amin, amin. Kaulâ sekedar anu ya, flashback ke kejadian kami dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kaki. Dulu, di tahun 2003, Musleh nèka pindah dari Blumbungan ke tempat sè samangkèn. Anapa ma' pindah? Todus ka mattowa. Arapa ma' todus? Ta' andi' kalakowan. Pagghun ngempong makan. Penganggur. Oh, pengangguran. Pengangguran. Jual jeruk, jeruk kong. Ngempong bukan, betul, betul tak dong. Jual jeruk, jeruk kong. Yang boleh ngoca' ini bini. Mayu dhuli pindah, makè ghun ngakan Merauke, makè ta' ètemmo orèng, mayu la kakan berdua. Apa èngghi kor kaulâ bân sampèyan? Ong dua. Kan kok cè' èman. Sè katodus nomer 2, kaulâ polè. Dâri mattowa mana? Mattowa dân kaulâ ka'dinto bilâ pokol 12 malem, ka'dinto ampon molaè tahajjud sampè' para' sobbhu. Sè maos Al-Qur'an. Mondhut sajuz kan 2 juz, kadhâng sajuz, kadhâng 2 juz, tarawihna. Maaf, tahajjud. Kadhâng 15 arè hatam, kadhâng mon songkan sampè' 30 arè hatam, hatam è dâlem solat. Bânnè hatam di luar solat, hatam è dâlem solat. Napa hafal Qur'an, yâ? Bhunten ta' hafal. Yang maca Qur'an pajhât èparajâ, ka'dinto ampon bâdâ Illuminati. Jhâ' kaulâ lambâ' sè Illuminati. Jhâ' mantona, Kè. Kaulâ sè Illuminati. Kèng kaulâ ghun tao Illuminati, kèng kaulâ ta' laksana'aghi. Kan abhânto orèng ibadah kan ollè ghânjhârân. Kol-kol satengnga 4, para' sobbhu, sapowan kok. Iya. Bân arè, abah nèka mattowa almarhum mesti adhâbu ka kaulâ. Hatam bârâmpa kalè bâdâ, Pak? Apa hari pertanyaan? Kaulâ sè neng luwarna solat, pon la hatam du kalè. Ghâni hatam. Terutama pasa'an. Ollè bârâmpa ghâni, Pak? Todus kaulâ. Todus kaulâ, jhâ' kaulâ nakal. Mulai mbiyan. Jadi, sè ora mangkonon. Pindah kaulâ taon 2003. Alhamdulillah, kaulâ pindah ka tempat sè anyar. Nèka kaitna bân marhaban. Marèna mulai, tapi marèna dâpa' nè. Dâpa' ka kassa'. Wah, ta' èpanyaman neng-enneng ghulâ dhijjhi. Binè ghulâ aghâbây kopi man-nyaman, jhung-manjhung èontallaghi sampè' potong. La'-mella' nèka biyasa. Kajin. Oh, kan burit talèbât. Pas tapangghi bân sèttong kèyaè. Matto majhâdhi. Enjâ' nè romana ghâdhiyâ berrit kowa. Èngghi, man. Coba pas sebut marhaba nè. Marhaba. Maka è compo' ka'dinto ghulâ andi' kolom malem Sennènan, jam iyâ malem Sennènan, è compo' nè. Molaè dhimèn taon 2003, ka'dinto anggota ghi' 20, sampè' mangkèn ampon 4.500. Iyâ, Pak, ini. Anu ta' bener. Bisa bocong-bocong. Senin, Senin, ba'da maghrib. Kèng mon sampè' dhâddhi maghrib, sampèyan la ta' bisa maso' ka lokasi. Neng budi. Mau bilang, mau neng budi, mon. Budi, palèng padhâng ka ghulâ. Enga' lèntèng ghulâ. Ya, gila. Palèng ghun dâri layar. Nèka para rabu bi' ghulâ, soro maca marhaban. Marhaban, marhaban. Bâdâ kegiatan, marhaban, marhaban. Alhamdulillah, Bang, ya. Saè, Pak. Santrè pondhuk kan ada-ada ganggu. Mon ghi' sal-asal, ju-toju', jungkaki. Dhâddhi mangkèn jin nèka tako' ka Sulawesi. Tako' ka Sulawesi. Apa polè ka sè nerbang ini? Aduh, tanggung. Bâdâ terbang bân serem. Terbang marhaban. Mana? Kan dhâ'ipon ghântèna Habib Munzir Al-Musawa, Ketua Majelis Rasulullah, kan sampè' bisa kaloppaè, Bu. Adhâbu, mon bâdâ tokang terbang ka'nèka, malolo èdu'aaghi, mandhâr maso' sowarghâ bân bân-terbang. Artèna noro' terbang, kan? Bukan nyaman, mau terbang, mau. Ah, enggak sifat. Alhamdulillah. Jadi berarti nèka sè pertama. Berarti bernilai ibadah semua. Pagi aberri' nèka, nèka, kejhâ'-jhâ' ora. Apa aja? Sè muda aja. Cè' kena bân engaè. Kaulâ carèta. Malè anu, malè jân lambâ'. Malè jân segghut maghâdhâ kadhâ' rèya. Mon jhâ' ghellâ' bân cerrè'. Wong mè' marem mè' ngono lho, Pak. Mabok. Kok mbak jubah kiai jhâ' pas labân. Anèka Ka'bah, anggep Ka'bah mèja. Lagi. Mèja panèka, Ka'bah panèka, nèka bâdâ empa' pojok. Mon nèng è kassa' nyama rukun. Ini rukun sholat. Rukun Ka'bah. Pojok. Bâdâ rukun Yamani, bâdâ rukun Hajar Aswad, bâdâ Syami, bâdâ Iraqi. Nèka lambâ' marè èbângon, Ka'bah marè èbângon, konon, ijâ padâ ta' kèya, kok padâ ta' bângal mastèyaghi. Konon, sareng Nabbhi Ibrahim pas èbâjângin perpadu 10 raka'at. Kok? Cè' padâ iyâ. Ma' mon Nabbhi mah ta' maso'a sowarghâ, yâ. Cè' pabâjângnga kadhâ' rèya. Jhâ' mon rèng ghing-ghing 23 raka'at ngella' sè palèng lekkas. Kan la para' marèna. Ngaduh. On. 1000, 1000, 1000, 1000. Pas èdhâbuwi bân Allah, nèka dhâbuna, "Ibrahim, bâdâ kalakowan sè lebbi rajâ ghânjhârânna bân jârèya, yâ." Oke. Oh, jhâ' apa jhâ' èbuwân raka'at, paghi' bâdâ sè rajâ'ân. Ternyata mon sè rajâ'ân, mon can akal, acora' berrâ'ân lakon sè rajâ'ân. Ponapa ka'dinto, ya Rabb? Aberri' ngakan ka tamoy. Arèya rajâ'ân ghânjhârânna bân abhâjâng 4000 raka'at. Lha iyâ, gampang-gampangan. Malarat sè ngakan, Dum. Malarat sè ngakan, ghun yang kaè bentar. Yâ. Padâ bârâsân, yâ. Anu, anu, kadhâng-kadhâng tuan rumah ngampong rokon tamoy. Iyâ, cerewaan jadi, Bu. Gara-gara mèreng nèka Nabi Ibrahim pas ta' gung-tanggung. Bânnè bâri' dhâ'âr katamoy malolo. Dâremma Kè Musleh? Aku bâri' roma è Parajâ. Nyamana Darud Difan, Ridwan. Dhaif, dhaif. Darud Difan. Ka'dinto aghâbây roma, romana tamoy. Bân arè nèka prasmanan rosa. Dhâddhi orèng onjhâng kabbhi, kakan, kakan, kakan. Pas akhèrra Nabi Ibrahim adhâbu, "Wa ma taghadzaitu, wa ma ta'asyaitu illa ma'ad dhaif." Ghulâ ta' toman adhâ'ârân ghulâ, ta' toman adhâ'ârân rè-sorè, kecuali abhâreng tamoy. Sè nyarè tamoy ka'dinto ca'èpon mailan au mailaini. Semil sampè' 2 mil, kira-kira perjalanan 3 kilo. Dhâddhi mon tadâ' tamoy, nyarè sampè' rèng 3 kilo. Ah, karo adhâ'âr. Sanèka. Dhâddhi, nanggung sampèyan dhuli ghâbây. Nah, ta' la nyorot, ah. Ghulâ sanèka ghânèka, ghulâ. Kan ghulâ, aduh, kok rajâ bân tahajjud kan ghânjhârân. Jhâ' ghulâ santrè roma 350 è dhâ'âr bi' ghulâ. Mbok ta' napa bân Nabi Ibrahim. Iyâ. Jhâ' coba kan, kok malah. Mana jawab? Allah, bhunga, sanèka ghânèka bhunga. Coba yang dulu, Kak. Kèng bâdâ sè ngodâ, Bu. Napa? Sampèyan ghun ngajhi nganèka ngartè ta' ngartè lebbi bhâghus katèmbhâng asolat sè barokah solat sunnah. Nèng sèmbuh, makè embuh. Lah, tarètan Zaki, Ustaz Zaki mangkèn. Alhamdulillah, marè aberri' dhâ'ârân, pas nèka aberri' berkat. Bârâmpa èbu. Kajâ' ghânjhârân. Sampon lambâ' aghâ' panèka, jaminna insyaallah, ka'dinto na' potona bhâkal dhâddhi orèng bhâghus. Na' potona bhâkal dhâddhi orèng? Bhâkal dhâddhi orèng bhâghus. Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, palambâ' ka ulama. Marè, mon. Mon la lambâ' ka ulama, hormat ka ulama, pas taparang ana'na alim, ghulâ kompoy bhâghus alim. Kèng ghulâ bhungana napa? Itulah hebatnya orang-orang Madura, orèng-orèng Jhâbâ, orèng-orèng Nusantara Indonesia. Ka'dinto aghâbây acara nga' panèka. Nèka mon ta' èberri' nyama judul nga' panèka, malarat Zaki sè pas asadâka bânnya' ka dhâri. Kèng coma alhamdulillah, gara-gara bâdâ judul, judulnya. Judulnya napa? Molang arè. Judulnya napa? Walimatul Aqiqah. Kalowar nga' nèka, ta' ghâressa Zaki. Tarè Kè Marham pas adhâbu ka Zaki, "Nabi bârâmpa, Ki?" Ompama. Bâ' Nabi bârâmpa, Ki, kira-kira persediaan sè ngonjhângaghi Musleh rowa. Èngghi bân jhâjhâna, èngghi sekitar 10 kali 15 kali itu, ya, ya. 30. Wah, yang buru-buru. Gila, 30. Gila. Oh, gigi. Pun contoh, Bu. Perintah. 30, ya, Pak. Bagaimana? 30, ya. Oh, iya. Ajâriyâ engko' nemmo katerrangan, ya, Pak. Ca'na anra. Mon èsabâ' ka parjuwanganna kèyaè, ajâriyâ ana'na dhâddhi rèng molja bân ghi. Ah, maksodda dhâri mangkèn, Pak Madras, kita marè roma ghi. Ompama. Kemma ghi 30 jârèya ghi bingko bâgi anu ka madrasah. Ta' kèra bâgi. Palèng Pak adhâbu, tèghâl anu, ya, ngombângnga di budi ali bâi. Kèng mon èberri' judul nèka, makè 50 è napa? Makè 100 juta è napa? Bener? Jadi ngene. Mon sala, mon bânnè judul nga' nèka, è dimma sabellunna ngakan waktu do, nga' ghi gurri. Bu. Iyâ, sakit punya anak ya. Kok jadi yakin bân ta' kèra. Lain potongan. Karena kan bu kok udah tahu cek cerai. Allah. Kèng ghulâ ra-noraèn, dikira noraèn. Mara kol tello'. Iyâ, mayu. Nèser, yâ. Kèng kaulâ orèng, yâ. Orèng jhu-majhu ka Pangèran nèka sabbhâr. Torè, nèka ghi' bâdâ orèng. Ngghi. Kè Zubair Montasor. Pèyo'na Syaikhona Kholil. Pèyo'na Syaikhona Kholil nèka Bhângkalan, para rabu, mènabi bâdâ acara. Kè Zubair Montasor mènabi bâdâ acara. Bâdâ orèng ètemmoè, Pak. Bânnya' orèng-orèng ètemmoè, Pak. Polè, pasèra? Pondhuk Syaikhona Muhammad Kholil Bhângkalan. Kè Fakhrillah Askhon, satarètanan nèka. È Jember bâdâ, Kè Muzakki Al-Qadiri. Kadhâng orèng aku untuk umum, aku umum, aku umum. Dhâddhi, mana? Bânnè apa ta' malolo? Mana apa ta' malolo lagi kok? Kok? Tanya ka tetangga. Cuman kero, kero, ma. Masa apa pakai internet? Jhâreng nakul zakka bâi ghi' bâdâ perdebatan. Mon tang zakka èpakalowar dâ' jhâreng sèngko' bâdâ dhisa, ghi' bâdâ perdebatan. Apa lè sedekah, ghi' padâ dâ-padâna. Dhâddhi, can kaulâ para rabu, orèng-orèng sè nga' nèka panèka luar biasa. Lah, mangkana ulama nèka aghâbây tradisi nga' nèka semata-mata malè ta' èghâressa makè asadhekka. Apa mon nèka pas pardu ka Allah? Kèng kaulâ yakin pardu. Amin. Maksud nèka kèng maksud. Mon can kaulâ adâ' ra sadhekka sè ètolak. Malarat kaulâ. Mon ta' ikhlas, ghi. Mara kok terro tanya, kadhâ' apa ikhlas, ghi? Mara kok terro tanya. Ini kan sedekah sè pas ikhlas, terro tao kok ini apa? Jhâreng ta' tao, jhâ'. Lu ma' mèkkèr ikhlas, la sedekah. Bagi deh, ya, kore ikhlas apa enjâ'? Ikhlas apa enjâ'? Burung kan sedekah. Burung. Lah, apa kira ikhlas, iyâ, ta' ikhlas, iyâ, ta' jhâ' iyâ, iyâ. Apa mon ma' mèkkèr ikhlas? Kènè'. 1000 ikhlas, 100.000 ta' ikhlas. Aku beri 1000. Bilâ marè masjid, jhâ'. Kita kok ta' ikhlas, gitu. Dina para rabu, makè la ta' ikhlas. Among nyombhângnga, semmèn 1000. Iyâ. Semmèn 200, din makè ta' ikhlas. Tidak masalah. Paham, ghi? Nèka, kadhâng-kadhâng. Bâdâ dhâbu. Mènabi ta' kalèro, Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili adhâbu. Dâ' budi rè kabhâghusân kodhu umummaghi. Yulana polè. Akhir zaman rè kabhâghusân dâ' budi rè kodhu umummaghi. Polè mon ta' èumummaghi, ta' kèra bâdâ rèng nèro. Mon lambâ' kan bâdâ sedekah sirri, ghi. Sampèyan entar ka masjid, sedekah tako' temmo. Kaè sabâ' bâbâna tèker. Satèya la sabâ' bâbâna tèker, wah, bâgi. Wah, apa magi bâbâna, bâgi. Èbèrri' ngoca' sè nèka, hamba Allah. Lè ta' osa nyamè hamba Allah, lè bâgi. Oh. Sè èumummaghi sareng Kè Marham, èumummaghi. Dâri Musleh 50.000. Hamba Allah 1 juta. Arwah ngoca'. Kakancan. Arongko', rongko'. Ana padâ, boy. Sedekah nèka sè ta' ollè, awas, èdingngaghi. Sedekah nèka sè ta' ollè napa? Èocèng, mon èocèng sè ta' ollè. Mon ikhlas ta' ikhlas, lè ta' ètemmo tang standar, Pak. Kèng mon èocèng, ta' ollè. "Man manna min mannin faqad fuqida faddan," kana'-kana' mondhuk. Sapa orèng sè arè-bherri' cèng-ngocèng ka pemberian, maka ghu'-lagghu' bhâkal èpaseppiya parobâr makè rejhekkè. Lagi bâdâ kèyaè kan, bâdâ ustad kan itu. Madrasah nè marè sombhâng. Madrasah marè sombhâng. Pas èonjhâng bân sè nyombhâng nèka nyombhâng di acara, pas ta' bisa. Ta' ngoca'. Atorraghi ka mangkèn. Ta' enga' semmèn. Boleh, ya. Aro lembur. Madrasah sè itu keberadaan. Mon dâ' engko' ta' bisa. Ètos-ètos sè semmèn nyombhâng neng 10. Nyombhâng neng 10 ka jârèya cèng-ngocèng. Lah mon jârèya, ta' ollè. Kèng mon masalah ikhlas ta' ikhlas, kaulâ ta' bahasa. Polana standar ta' jelas. Betul? Iya. Kaulâ mangghi sèttong hadis. Kaulâ tambâi ghâbây. Palèng tèngghina nilai sadhâka rè, sadhâka napa? An tasaddaqa wa anta sahihun syahihun ta'mulul ghina wa takhsyal faqra. Sadhâka palèng tèngghi rèya, iyâ rèya bâ'na sadhâka parappa'na sehat, parappa'na cerrè', bâ'na terro soghi, tako' mèskèn. Sampèyan andi' pèssè, sèmpenan 3 juta. Èpasèdhâ sampèyan. Èbâghiyâ enjâ'. Èbâghiyâ enjâ'. Pas sampèyan makoca', "Enjâ' ka ta' èbâghiyâ. Kota-kota hilas." Aro budhu. Modâ iyâ. Wuh, kabughi, Pak. Èkabbhiyâghi. Arowa palèng tèngghina sadhâka. Anapa? Ta' nèddhâ tèdung. Mbok ta' nèddhâ tèdung, yâ. Apa nyarè, lo? Ma' èbâghi kok. Mangkana dhâri bellâssa Allah dâ' ka ommaddhâ Nabbhi Muhammad, sadhâka nèka ngangghuy min berfungsi lit tab'id. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebagian yang Aku berikan rezeki itu sedekah, disedekahkan. Sebagian, jhâ' bâghi kabbhi. Karena paham Allah. Paham. Yâ, jhâ' saghâbây Allah nè. Kaulâ bân sampèyan ghun robot Allah pun. Apa ca'na Allah nèka bâdâ program apa? Mak ngoca' program nè. Takdir apa bânnè program nè? Jârèya takdir program. Bâdâ takdir jhubâ', takdir bhâghus. Apa kan program, bro? Dhâddhi Allah sè mana programmer. Bâtek sampèyan bhâsa nèka, mèra, mèra, biru, biru, matè, matè. Dhâddhi Allah tao kan kabulâna, jhâ' menyataè jelas. Dhâddhi, "Mimma razaqnahum yunfiqun." Paham, ya? Allahumma shalli ala Muhammad. Level berapa, Bro? 47. Level 47, Bro. Yes. Pokok sajjhâm embu, Bro. Mara, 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 sampai pidato. Mara, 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 lah, benta, mara, benta. Ngisi waktu. Hadirin, neng san sora benta sekarang. Nomor dua, belum antar kalian. Sè partama ghellâ' lebbet sabât seppo sè bang. Nomor dua, kaulâ mator ka panjhennengngan. Na' poto panèka, Mas. Ngghi. Èakoè napa bhunten? Jujur napa bhunten? Mon sè anyama na' poto panèka. Pokokna mon sè anyama na' poto. Pagghun dhâddhi ghântongnga atè. Bhender? Ghântongnga. Dhâddhi mon urusanna na' poto, kadhung mabhunga. Mabhunga ka atè, kadhung matakejjhot, jit-ngejjit ka atè. Ini pengalaman apa ini? Ngghi, bhender, bhender. Abhâjâng deh, yuk. Jadi ngaji. Allahu Akbar. Wah, kejelanan. Wah, ambu. Sepi sabar. Aduh. Aduh. Sepi sabar. Bener. Apa yang lahir belum sana arè. Sè teko sabun. Ambu. Ambu. Bener. Ana' kènè' fitnah. Abâ' bârâmpan abhâjâng maso' ka dâlem sarong. Cara apa? Yang ngejak paten, Pak, kalau yang terus tahu ke asli. Allah jadi apa? Allah, ya nyaman enak kan. Nah. Ya, Cong, ya, Cong, bhâjâng, Cong. Ya, neng dinna'. Imam, usolli. Ah, apa, apa, Cong? Oh, apa? Ada lagi. Dari majuan bener. Sambung. Ya, benar, kan? Nah, kan? Tapè kaulâ bân sampèyan dhika jhâ' nyaman la ana'. Serba ingin tahu, nyaman la kan. Otaknya ka'dinto ghi' berproses. Kecuali dhâggi' ampon la rajâ, Otak sudah selesai berproses, ollè èssèna èlmo, maka ka'dinto insyaallah ollè papendhânan fitnana. Kèng mon pagghun dhâddhi fitnah terros, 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 ya kèng la nasib. Cè' lagi la ujina abâ', karena abâ' nèka pagghun ta' kèra lepas dari uji. Ayo, abâ' sakit. Bismillah. Abâ' la nyaman. Binè cerèmè. Ujian, ya. Wah, ta' nyaman, nyaman. Abâ' nyaman, binè nyaman. Ana' ro'-nyèro'. Mon ta' mellèyaghi sepeda motor, èlang. Ghi. Èpamondhuk, sè ngaterraghi ghi' ta' dâpa' ka romana, sè èaterraghi la dâpa'. Mon èpaksa mondhuk, pas ngoca', "Tèghâl sampèyan bi' sè mondhuk, ghulâ sè ngèrèma." Enggak. Nèka nyaman, eppa' nyaman, embu' nyaman, ana' nyaman, mondhuk nèka cè' bhâjângnga sampè' alèm, alèm ngarang Alfiyah, apa? Ngarang Alfiyah, hafal Alfiyah. La padâ nyaman kabbhi tatangghâ. La ta' nyaman neng-enneng abâ' odi', soghi arajâna. Ta' andi' abâ' èca'-koca'è. Bhender? Wuh, kompak. Mati mu. Ta' sak-sakan di' tatangghâ kadâ' rowa. Aro, jâgâ amonyè. Padâ makabin ana', bisa bhender. Ana' èpakabin, panangghâ'aghin parlo. Jâdâ sè onjhângan kènè', cerrè'. Onjhângan bânnya', sombong. Onjhângan dheng-seddheng, jhâjhân ta' cocok. Bokon lesso. Iyâ, tan bhender, bâ'na jârèya. Parlo korang samènggu, bânnya' rèng nyambi laddhi, nyambi todi', long-nolong nèka. Nolongè, alhamdulillah, bânnè ghun nolongè malolo. Nolong. Jhuko' èlang. Ta' tao, ah. Mon jhâ' engko' padâ rèng dhisa kèya. Sè engko' padâ ta' èlang, ghi, apa kita endi? Mana-mana kan. Ngadâ satèya orèng ta' mèkkèr neng makai. Ta' ngoca' rèng-orèng, mon ta' ngampong ka makai, ngampong ka sakè'. Abâ' makè la rintihan. Èlang makè sè sampèyan. Oh, tatangghâ nyaman. La nyaman kabbhi. Pa', embu', ana', tatangghâ nyaman. Ghâring ngono. Tèpo-tèpo la. Ih, bhender. Pokokna mon ghi' odi' neng dhunnya, pagghun bâdâ. Pagghun bâdâ. Jhâ' rèng-orèng nèka para rabu sè bhâghus nèka mon parpa'na andi' parlo. Bilâ la marè parlona? Ah, lè. Wah, wah. Jhâ' ghulâ sampè' mangkèn ghi' ta' toman ètelpon bân rèng jhâ-monjhâ. Mon la molè. Mon ghi' ta' dâteng ètelpon orèng. Jhâ' la marè parlona. Apa ma' ghi' ètelpon? Dâpa' iyâ, ta' dâpa' iyâ. Allah. Lo ta' nyinggung mangkèn kabbhi rèya. Dhâddhi jhâ' osa bânnya' sabbhâr. Kadhâng-kadhâng sè ngonjhâng bi' ghulâ telpon, ghulâ polana posang jhâlân, ta' èangka'. Polana la marè. Jhâ' ta' èangka' mara, jhâ' èangka' kok ta' ètemmo jhâ' bâdâ è dimma rè canggu. Ta' èangka'. Apes-apes jhâ' iyâ. Tapè ghellâ' nelpon ngono. Ghulâ ghi' ta' mangkat, ghulâ nelpon ngono. Ampon duwâ kan ngono. Sanna molè, posang jhâlân, ètelpon. Ta' èangka'. Rumah tinggal. Pon. Dhâddhi nga' nèka, malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâddhi parèngna sehat salamet. Amin. Pon. Terakhir, ta' bhâdhi asal bân bukti la bentar. Ah, sini kan. Terakhir, kaulâ mator ka panjhennengngan. Ana' nèka, Pak, Bu, karena nèka adalah aset akhirat. Maka kaulâ bân sampèyan jhâ' bur-lebur ana' nèka ajhârin kaangghuy lebur ka dhunnya. Karna aset nèka bânnè aset dhunnya, tapè aset akhèrat. Bânnya' orèng towa ambu èsèksa bân Allah ghârâ-ghârâ ana'na maos Al-Qur'an. Dhâddhi, empèyan nèka maos Al-Qur'an, è ghâr-langghâr, è po'-compo' maos Al-Qur'an. Eppa'na bân embu'na sè bâdâ dâlem kobhur sè èsèksa, ghuru, ambu. Sampè' malaèkat ghellâ' èparèksanè, ma' ambu. Ta' ambu dâremma jhâ' iyâ ana'na ngajhi Qur'an. Pabhunga nèka. Mangkana kaulâ mènta tolong, ajhârin molaè samangkèn na'-kana' ka'dinto kulino terhadap Qur'an. Dâremma sè senneng ka Qur'an. Bânnè senneng neggu', ko, senneng maca. Ah, abâli ka adat polè, ghellâ' non, abâli ka adat polè. Cè' bhungana kaulâ ulama merintis bilâ bâdâ kegiatan maca Yasin. Hebat ulama, ghârè. Mon nèng è compo' manabi sè maca Qur'an. Kèng berhubung nèng pertemuan-pertemuan, pertemuan, Lailatul Ijtima maca Yasin, malem Jumatan maca Yasin, haulan maca Yasin, nyèmbu maca Yasin. Ghâruwa sè maca Yasin, parpan maca ngaku nèka. Ambu èsèksa nèng è kobhurân, empan bâdâ. Alhamdulillah. Terutama marèna bulân puasa, kaulâ ghu-ghengghu maos Qur'an. Dinah makè la ta' ceppet padâ bân lambâ', dinah makè ta' bânnya' hatam padâ bân lambâ'. Lambâ' nèka hatam 10 kalè biyasa, 20 kalè biyasa. Bahkan mon Imam Syafi'i hatam 25 kalè sabulân biyasa. Bilâ bulân Ramadan. Bulân bân sampèyan dhigghâl pon torè. Hatam du kalè saè, sakalèyan saè. Kèng mon ta' hatam para' cangkonangnga. Polana bulân Ramadan panèka bulân sè ètoronna Al-Qur'an. Torè maos. Ghu-ghengghu, Bu. Dhâddhi sambi ju'-toju' ghuru maos Qur'an. Lesso, lesso, lesso. Bukka' TV-na. Maca polè, dâ' iyâ. Maca, maca, maca Qur'an polè, lesso, lesso. Kala' HP-na. Bukka' WA-na. Muncul dâ' iyâ. Tèmbhâng ta' maca. Marè sanèka maca polè Qur'an, maca Qur'an, Qur'an, lesso, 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 bukka' YouTube. Sarè nyaman Muslim. Lerres. Sambi èdingngaghi. Alhamdulillah, engko' èpapidato, bâ'na ngèdhâ. Jâgâ polè, pas dhuli kala' Qur'an polè, baca polè. Bân arè, ana' odi' bân Qur'an. Èdingngaghi. "Man syaghalahul Qur'an an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'tis sa'ilin." Sapa orèng sè sibuk maca Qur'an, dâlâ kaloppaè sè mènta ka sèngko', orèng jârèya bhâkal èberri'na bân engko' ri'-berri' sè alebbiyân bân orèng sè mènta. Shallu ala Muhammad. Dhâddhi lo' amacem, macem. Enga' è toko mangkèn kan persiapan wisuda. Malem tanggal 11 Ramadan. Oh, kontong na'-kana' guru ghi' maca. Tako' ta' hafal. Anu, ngejar setoran. Ta' rapat, bân ta' maca. Dulu sebut ini, dulu iya dulu. Apa dulu maca, maca. Apa guru wong lakè'an, binè'an, èdingngaghi lemana. Ya, ini ngabes, Bu. Ada yang menang kaki ya, mantap. Apa ngontrol, ya, mantap. Omong. Apa omong pondhuk terus aku tak bener ya. Wala, wala. Jadi kan magun sako tak melo kan saparapat ganjerna. Lewen nang makai malah. Iya, makai mari iya, iya lah kok. Jika santai maksudnya. Oh, kalau anu, Quran, Quran, kulino. Terus gara-gara kasa, apaan sih semua ngomong, embur sih semua ngomong, isa ngomong. Insyaallah. Yèn pun cobâna na'-kana' nèka ora ana, Bu. Ghellâ' non, cobâna na'-kana' nèka ndak boleh. Napa? Bilâ la ngantang rè' pandâlâ. Bâdâ rè' pandâlâ. Masa ta' tao rè' pandâlâ? Prabân. Sakènga ajâm dheng-seddheng bellî rowa. Ghi' kennèng kakan bân lang-tolang, ah. Jâ-kejjâ apa rowa nyamana, Pak? Jâ-kejjâ ajâm. Apa, Bu? Apa, Bu? Jâ-kejjâ apa, Bu? Jâ-kejjâ bâu. Gatal bâu. Gatel bâu, ya. Gatel-gatel bâu. Ya. Bajing ini. Gatel-gatel bâu, ibu dai paling dia. Ya Allah, gatel-gatel bâu. Sekarang kau buat di ilmu anyar, kan? Gatel-gatel bâu. Ya, pernah ngèdhing. Berarti kuning dinna', ta? Ini beringin. Kingking. Sè bâdâ gatel-gatel bâu. Ada nih, kan? Ampun, tambah aku, kan? Ya, sampai mana? Ampun. Rugi buru konjhângan bân Ki Musleh nemmo istilah anyar, gatel-gatel bâu. Judul, kan? Ya, kok kentel gatel bâu. Sana tuh, anu, pak-perpan, ya. Judul, Bek. Oh, pak-perpan. Lah, apa, Bu? Gatel-gatel bâu. Apa, jana ora, jana. Ini gun gatel, garap, jana. Mon bilân ada gatel-gatel bâu, ya. Berarti ta' pati kakanan, ta' pati anak son. Ini mejjhâ' rèng adâ' kakanan nèka ngundang nafsu, Bro. Jhâ' sotro tatemmo bân sè potèyan ènte' tellas, Bro. Bhender? Iyâ. Ghulâ ghi' kajhâpo nambâ sè asarèna salaon sangalè. Monas, yo, monas, mungkin jebol ada ini. Lah iyâ. Aduh, mon satèya kajhâ' jilbab, para' bân minggu sasarèna. Kalambhi para' adâ', kalambhi anyar, kalambhi taju mangkèn la temowan lagi. Padâ bhâi. Mon marèng nè, mon lambâ, mon tellas, ya Allah, ta' bidhâ tèdung, terro dhunnya matao kalambhi anyar. Setrika. Bener? Ghulâ lambâ, mesti kita sobbhu ngangghuy sepatu. Tèmor barang-barang, aduh, ya Allah, ghântheng barang-barang. Coba ada tua. Jadi ngaku anak sepatuan, Mbak. Coba, coba, resiko ini. Apa kira aku sepatuan? Jadi, kan jadi kan, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Mara, mara. Entar, entar, seginian. Mari, mari, mari. Bân mon tellasan, bân mon pasa'an cè' pènter, mon soro messa'. Soro sabârâng messa'an mon pasa'an. Ma' mon marè tellas, ma' abâli onè polè. Rugi, tempe, tahu, adâ' ulin. Ghi mon pasa'an warung sabârâng, sabârâng. Kan ghânèka, molaè sè cè' kerrong ka pasa'an. Kan sabârâng macem-macem. Acara prasmanan, ro. Bâdâ kabbhi. Rugi, tempe, tahu. Terro. Èngghi, pokokna kan sabârâng apa sè kalebur. Bhender, ya Allah. Anapa maksud? Jadi lapar, enga' dâri sabârâng. Iklan nget-nget. Jus Marjan. Buku bos saya. Jus Marjan. Oh, udah es batu geger lihat kan. Wah, nampes dia. Ya. Ki kon 12 siang-siang, aduh, laku mau ini. Bang, ucap melihat jus Marjan. Alhamdulillah, lah, mellè kabbhi bâdâ. Alhamdulillah. Ghun kakan jus Marjan la kalupaè kan aset. Dhâddhi lambâ' nèka nafsu nèka ta' patè bâdâ. Mon samangkèn, jaga-jaga, getel-getel. Getel-getel, Bu. Pokoknya libur ke Bonjong. Getel-getel bâu, Jong. Wah, paman, ta' nèng mana ya? Pesan. Mangkana sampèyan mon andi' ana' cèng-lèncèng, Mak. Kèbâ ka tatang. Tatang Mekkasen. Bâgi jasa kaè rajâ, ta' katoman. Tèmbhâng mana aghâ-raghâ lè iyâ. Enjâ' mon sampèyan zina, potong kètowan, pintar mangkè sokone pon. Èngghi. Dhâddhi locot, ya, mon zina. Dhâddhi, kan bâdâ ngètèk, ya. Ngaghon. Wah, ngoca', makas tajasa iku. Èngghi. Poko'en Ki Jazuli tatang mon ngasè, tokang jasa kaè rajâ mon, tokang tampar juga. Mon ghi, apa? Tel-tel bâu. Jasa. Ana' ghulâ jasa kabbhi ghulâ, sambi kabbhi. Apa wahan rong, ana' kan. Tangan apa nggak ada kata. Jadi, buah itu kalau jatuh tak akan jauh dari pohonnya. Iya. Kan, udah mau tak jalan TV, udah. Tak kira jalan boleh. Jadi, demikian. Mon binè', enten, insyaallah, selamat. Kadhâng binè' nèka tèngghiân todus. Olusan lagi ini. Kan mangkana makè panyakèt, endâ' tandhâ', nondhu. Acora'aghi tandhâ', lo, padahal kèng atèna bener. Taruhlah aku padamu, lo, kèng pun dâ' remma, dâ' iyâ, lo. Padâ bânnè, lo, nè'-binè' ro pènter, dâ' iyâ. Pul pangampul, pangampul. Molèya. Ètoro' bhender akè, arwa kerteng matèn. Matè nang-nang, boy. Ya, tapè molèya, Ji. Kan ta' nang-nang, ngoca'. Dâ' iyâ rèng binè' bâca tolisan, tolisan. Entar ka Sumenep, lapar tabun. Pas nemmonè bâdâ bârung bakso cè' rammèna. Arwa ngoca' ka sè lakè'. Bârung cè' rammèna, padahal lapar. Dâ' iyâ mon rèng binè' bâca dâri tolisan. Insyaallah selamat manakan binè'. Kecuali, kecuali ngeri ya. Todus sè kèng lè cabut bân Allah. Musibah. Èdu'aaghi. Mangkana jhâ' pon mon na'-kana' kènè', enga' mompong kènè'-kènè' ghi' buru. Maca'aghi, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Bâji'na maca'aghi. Ma'lè napa? Ma'lè salamet dâri perbuatan zina. Nah, sanèka. Iyâ, modâ gini kan, dua modâ gini. Ini kan modâ. Apa "Inna anzalnahu fi lailatul qadar"? Surat Al-Qadar. Jadi kan bi' bulâ langsung, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Karena kadang-kadang orèng anu, surat Al-Qadar. Apa ya? Apa ya? Padahal bulâ onèng ètegur bân bu-ibu towa. Maca surat Ikhlas. Nah, kok, nah, surat Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Allah. Qul hu. Jadi lebih familiar qul hu ketimbang surat Ikhlas. Timbang gigi kok. Jadi maca qul hu, sibuk. Lebih ngerti ketimbang maca surat Ikhlas, sibuk. Nah, padahal nèka. Ada tarik ngaku aja. Coba merek Bariklana, Gaduna Alamin. Aku, wah. Merek Santri Sidogiri. Aku, wah. Sè penting la ngartè, bensin aèng, ini bensin. Aku, wah. Wah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Coba lah sejam deh. Lebih. Lebih lah. Alhamdulillah. Biar aku yang ngasar. Langsung ya. Iya, ngereng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridz dzati wa sirris sari fi sairil asma'i was sifati. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma rzuqna wa auladana wa dzurriyyatina fahman nabiyyin wa fasahata hifdzil mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ij'alna wa iyyahum minal ulama'is shalihin al mujtahidin al amilin al muwaffaqin lil khairat al hadin al muhtadin ila siratikal mustaqim al faizin bi sa'adatid darain az zairin ila baitikal haram wa ila qabri nabiyyika alaihi afdhalus salati wassalam fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram. Wa alhimna wa iyyahum ilman nafi'an ladunniyan wa ilman rabbaniyan bi kamalil amni wa sihha wal kifayah bi rahmatika wa syafa'ati rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sambil nantos nasib. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana. Ighfir lana dzunubana. Allahumma barik lana. polè ghellâ' rèya. Rajaba wa Sya'bana. Ya, tukang syuting mulai, ya. Mulai tangan, Bos. Apa dia mau kena? Waghfir lana dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana. Wa ballighna Ramadhana. Nèka, nèka, nèka. Dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Ighfir. Sekali lagi. Dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Ighfir lana dzunubana. Al-Fatihah. Ada, iya, tas. Ulai, ulai, ya. Mboten bau, Mas. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.